Hari ini Peeng bakal konser. Kali-kali kita keluar pagar. Oke, saksiin terus nanti jam 2 Peeng bakal perform. Ikutin kita terus. Video goblok. Oke, sahabat Peeng. Peeng sekarang udah di mobil menuju lokasi. Lokasi apa nih? Di Gedung Kesenian Jakarta, di Jakarta Timur tepatnya. Jakarta Per. Oke, nih gua vokalis PA. Bagian, bakul bagian. Ada dulu kayak seng, Bang. Seng kapan? Ada dulu kayak samge. Oh, Bekasi. Tuh, ini namanya JPO, Bang, tuh. Bang, apa artinya, Bang? Jembatan orang gila. Jembatan orang apa namanya? Lu teh lagi ngomongin gua. Oh. Aduh, si Ipul. Ada dulu kayak seng, Bang. Seng kapan? Tuh, pada belok kan? Mobil ada yang kesana kan? Bukan abang nggak mau pulang. Lewat kolong sih. Oh, ini sono mana no tinggal. Sekarang ceraiin aye, aye udah nggak sudi. Gue bosen. Oke teman-teman sahabat sipil, kita sekarang udah nyampe di lokasi tempat alumni, gedung alumni. Nanti Peng bakal main di sini nih gedungnya. Nih, sekarang kita mau lihat teman-teman Peng, teman-teman Peng pada kumpul nih. Teman Peng. Bentar lagi jam 1:30, jam 1:30 kita perform.